This thing. Hey! That's what I do for you. Polo. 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 Wow, omo guy, e dey your hand o. E dey my hand. Call me Onye Odinaka. Onye Odinaka. Abeg, my brother, abeg. Can you give me one make I chop? You know say I no get food. Over 2 weeks now, me I never chop. Abeg, no, everything don finish for my kitchen. Just give me one, make I use whole body. As you dey eat this one, make I dey follow you dey eat this one. Make both of us dey alright now. Make I give you wetin? I no understand. Tell me five reasons why I go give you this bread. Number one be say I never chop since 2 weeks now. Number two be say I never chop since 2 weeks now. Number three be say I never chop since 2 weeks now. Number four and five, na that same thing. Just give me, make I dey alright. See, make I tell you. You see this bread wey I carry so? Na my last card na I use buy am. Shey you understand? And no be me get am. We dey two. This one belongs to Caesar, while this one belongs to me. If I give Caesar this one, then I go collect my own. You don see say bread don finish. Make I know whether things go dey alright for my side, because I don suffer. Things dey very hard, so I need to sacrifice. Polo, you don dey talk super story. Just tell me say you no wan give me. Nothing like say I no wan give you. You suppose know say before before I dey give. So make I dey go now. I know say they say a giver never lack. If say I get, you know say me I go give you. I no dey. Oh, no, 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 no. This man is a Oh. Jesus! Polo, no be bread wey I dey tell you make you give me. Madman don carry am o. Thank God say this one still remain o. If not, wetin I for do? All these mad mad people wey full this our community. Our king no wan even do anything. Make I even manage this one. Thank God say this one remain. Ah, you wan chop the one wey belong to Caesar? See, make I tell you. The one wey I be wan chop, they don collect am. So na Caesar own na im remain. No be who belle full na im dey give Caesar. See, make I tell you, you see right now, na wetin belong to Caesar na im I dey chop right now. No loud am o. Ah. Mo gbé wọn landicap. Caesar, na you go judge this one o. Caesar wey no see food chop, how you go take get strength judge this case? This is a brand new week. I need to be wise. Mo gbé wọn landicap.